Hawwet ihr un schee, dass du widder do sast zu Ark. Un ich muss eich mal kurz was verzeihen. Un zwar des Viech do vorn. Jetzt haben wir natürlich kaa Probleme mit dem anderen, weil des is do weggefallen, wo ich jetzt mal offline drin war. Des muss halt jetzt irgendwo do unten widder rumlungern. Des andere do is widder des andere Viech unten. Ich hoff, des bleibt jetzt do jetzt erst mal. Un der do hinten hat uff einmal Aggro uff uns gezogen, wo ich do daneben weggeritten bin von dem Viech. Un jetzt haben wir die Klaa nimmer un unser Dodo is schon widder weg. Un aus irgendeinem Grund. Ach, wie geht des bitte? Ach so. Mein Gott, des. Ach so is des also. Fehlt nix, do aa nix. Schaut's do aus? Do aa net, do aa net. Jede Stell is irgendwie kaputt. Ah, okay, so geht des also. Jetzt haben wir halt aa alles widder fünffach do. Aber des is der richtige Sattel. Un der hat, glaub ich, aa schon en Skin drauf. Glaub ich zumindestens. Ich hab jetzt letztens aa widder Grafikeinstellungen un so runnergedraht. Hä? Was soll denn des sein? Ah, ich weiß bloß net, wie man den do zähmt, ob man den mit Bolas fangen kann oder ob man den vielleicht direkt. Was tut denn do so schon widder? Sollst in dem Fall einen wärmeren Ort auf. Wo is des Viech? Des Viech is schon widder irgendwo super. Na, do is. Is nur do unten. Ich hoff, du bleibst jetzt do unten. Un zwar für immer. Do hab ich mir gedacht, ich geh mal kurz online un dann so was, gell? Schon schlimm. Frage is, können wir eigentlich unser Bett bauen? Strohfasern. Haben wir Stroh? Stroh haben wir. Haben wir Fasern irgendwo? Fasern haben wir aa. Do werden wir jetzt einfach sagen, wir bauen uns jetzt mal ein Bett. So, keine Ahnung, ob des irgendeinen Sinn hat. Ja, wohl doch, aber wenn wir respawnen do un die Viecher do haben, vielleicht aa net so intelligent, gell? Dann bauen wir's uns jetzt einfach mal. Is mir jetzt wurscht. Ich möcht des jetzt erstens sehen. Un zweitens möcht ich Ding. Wo is denn jetzt des? Ah, des kann ich anders aa machen, gell? Nein, des macht man do so. Jawohl. Hä? Ach, wie cool, du kannst dann zwischen denen hin und her reisen, oder was? Ach, des is einmal geil. Hätt ich des mal gewusst. So. Natürlich schaut's jetzt eventuell nimmer so ganz so schee aus. Ich weiß zwar net genau. Aber was müssen wir jetzt machen? Kann man ein paar, was braucht man für die Wände gleich nochmal da? Für die da? Holz, Fasern. Ah, da braucht man Fasern. That's the problem gewesen. Jetzt weiß ich's aa widder. Des war mein Hauptproblem. Aber die müssen wir immer noch selber sammeln, weil wir nix haben, des wo Fasern sammelt. Hier, da. Dann, wenn ich widder do weiter umgeh, dann kommt mir des andere Viech auf. Is mir schon mal aufgefallen. Immer wenn ich dann uff einmal weg bin von unserem Zuhause, kommt uff einmal des fette Viech daher. Ich weiß jetzt gar net, wie des is mit dem Tag-Nacht-Rhythmus. Des hört sich immer gleich so an, als wär gleich voll was Schlimmes los. Ich seh des fette Viech ja net. Schauen mer mal do eina. Wie viel Fasern haben mer jetzt? Ja, muss halt noch e paar außegehn. Herstellung. Eins, zwei. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Aber eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun braucht mer. Also jetzt haben mer zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Okay, jetzt geht's sich um eins net aus. Die Frage is jetzt, um was geht's net aus? Um Stroh. Das hätt ich jetzt net gedacht. Do können mer ja das auch noch machen. Holzzieher, do braucht mer wieder Holz. Haben mer natürlich nimmer, gell? Nö. Das war klar, dass mer koi Ding mehr haben. Unser armer Typ do, hey. Mit das. Acht. So. Aber die andere haben mer, glaub ich, auch schon, oder? Hab ich gemeint. Ja, die haben mer auch schon. Die acht. Dann hab ich mal mehr oder weniger ein fertiges Haus. Is mir irgendwie lieber, als wie noch im Haus zu nehmen, das wo net mal annähernd fertig is. Was hat uns jetzt gleich nochmal gefehlt? Holz, glaub ich, gell? Do müssen mer eina. Wie schaut's aus? Do braucht mer. Oh, um oa Holz geht's uns net. Trinken müsst mer wieder was, gell? Ach, do noch wieder zwei waren. Das Feier, das schaut aus, als dät gleich die ganze Buden abbrennen, hey. V. Türe. Aber jetzt haben mer schon weiter als wie bei unseren alten Hütten. Das find ich schon mal cool. Das is schon mal echt cool. Ach so, na, das wollt ich net. Haha. Schauen mer mal. Schaut's gut aus, gell? Leider können mer ja net schlafen. Das war eigentlich Ding. Hinlegen. Dazu bitte. Ach, sobald ich auslass, oder was? Was hilft mir das, wenn ich do jetzt liegen bleib? Das versteh ich jetzt net ganz. Geht noch die Nacht schneller vorbei? Net, gell? Wahrscheinlich einfach bloß Ding, do müssen mer net was trinken. Ein echter Problem, weil der is nämlich, ja, net so gut. Mir können do mal, der mal Wasser wieder auftun. Fiumio. Was kann mer eventuell brauchen? Was haben mer eigentlich Neues dazu gekriegt? Insektenschutzmittel. Triceratops. Triceratops, so heißt's. Ja, toll. Zur Markierung eines Grabes oder zum Gedenken an jemand Besonderes. Uh, Schrank. Kann mer mehr eini tun, gell? Das is auch ganz interessant. Holzlaufsteg, aha. Holz, really? Es gibt Holzfenster? Das is einmal geil. Hätt ich das gewusst. Wie viel haben mer denn? 14 haben mer. Was is denn des. Do kummt schun widder so, do kummt schun widder Sattel. Do kummt widder Sattel. Des kannt aa Sattel sei. Des is a Sattel. Sattel, Sattel, Sattel. Sattel, Crossbow. Kee Ahnung, was des is. Also so, obwohl des kannt a Harpune sei, gell? Versteckte Klinge. So schaut des irgendwie aus. Sattel, Sattel, Sattel. MG. Sattel, Sattel. Ah, des, ach, des is, glaab ich, die oane Rüstung do, die komische. MG-Schuss. Zielfernrohr. Ach, wie cool. Was is dann do eigentlich Endlevel? 100, aha, okay. Ich brauch unbedingt was zum. What the fuck, was is dann do los? Magst du jetzt nimmer rendern oder was? Nur weil ich net gscheit hischau. Trinken. Wir brauchen Trinken. Ich hoff bloß, dass des Viech jetzt net do unten is. Do, wo ich jetzt hierrenn, bitte net, bitte sei do net, du Viech. Bitte. Halt aus. Ja, bin doch dabei. Was is dann jetzt? Geh dann do umme, wenn ich sag, du sollst do umme gehn. Ah, er is erschöpft, darum. Wart mol. Ja, mir hammer glei do. Schun hiwart. Okay, des is weit genug weg. Der Moment null. Is jetzt widder voll? Ich hoff's. Okay, jetzt is er widder voll. Erst mol voll. Trinken. Schaue mer mol do uff. Widder. Ja, mol e bissel was mit. Oh, mir hammer ziemlich voll, is mer grad uffgfallen. Ich bloß Fasern mitnemme. Fasern, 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 Fasern. Und nützlos. Ich weiß zwar, dass ich nix mitnemme kann. Also, mir müssen uff alle Fäll viel mehr Dinos zähmen. Is mir uffgfallen. Die, wo uns dann helfen. Des is echt e Problem. Mir brauchen mol e starks Viech. So richtig starks braucht mer. Und aus irgendeim Grund tut des erst immer voll lang nochrendern. So. Der hammer noch e bissel Essen. Ah, okay. Dann nemme mer des widder do eini. Des oane fette Viech schaut anscheinend so aus, als wär's weg. So, was braucht mer jetzt für mehr Wände? Wände, Wände, Wände. Ach, mir wollten mol, do kenne mer jetzt erst mol schauen. So, was braucht mer do jetzt noch? Fiomia, kee Ahnung, was des is. Aber do kannt ich mol schauen, weil ich hab mer jetzt die oane Ark-App do runnergeladen. Des interessiert mich jetzt, was des is. Weil ich kenn mich do einfach null aus. Dass do kee Sound do is. Ja, kumm schun. Ich möcht bloß wissen, was des für e Viech is. Wie heißt des? Phiomia. P. Oh, wart mol, P. Phiomia. Was is des? Ach, wo soll ich des finden? Ich denk, mir wissen, wer so e Viech schun mol gefunden hat. E Phiomia. Glaube ich nicht, dass des einer von euch schun jemals gefunden hat. Des hab ich noch nie gesehn. Aber sonst möcht ich unbedingt. Was is des nächste, was mer net haben? Carbonemys weiß ich. Ichthyosaurus. I, L, M, I, des do. Was is des? A Fisch. Really? Für en Fisch. Wie kriegt ma eigentlich Kibble? Ich frag mich die ganze Zeit schon, was Kibble is. Kann ma des irgendwie herstellen anscheinend? Des is immer des Beste anscheinend. Hachi. Wenn ich jetzt aa noch kurz gucken. So. Hallo? Des hab ich aa noch nie gesehn. Oh mei. Des sin lauter Sachen, die ich noch nie gesehn hab. Kommt do noch irgendwas Interessantes mol? Die kann ma mol machen, gell? Dann kann ma so e bissel an die Mauer mol ziehen. Des weiß ich ungefähr, was es is. Dann ma mol des machen. Die. So. V. Was brauchen ma jetzt halt für des? Dann können ma noch e Wand machen. Oder mir machen uns was Spikes. Spikes, Spikes, Spikes. Du brauchst aa 40 Holz, ey. Was is denn des für Kaas? Schau des mol an. 40, 10, 7. 40, 10. Do brauchst du 30 Fasern. 30. Des is emol voll der Scheiß. Mir müssen uns unbedingt wieder des Ding zähmen. E Parasaurus müssen ma uns unbedingt wieder zähmen. Haben mir noch, haben ma nimmer, gell? Wie viel braucht ma do? Eins, zwei, drei, vier. Des wird schon gehen. Ja, des geht schon. Die braucht ma sowieso wieder. Schauen ma dann mol, wie's ausschaut, ob irgendwo eins is. Vielleicht zähmen ma uns ja gleich wieder eins do dort. Aber ich seh grad kee mehr. Ich glaub, dass des fette Viech alle umgebracht hat jetzt. Außer die sin jetzt alle net do, weil jetzt grad Nacht is. Ich weiß ja gar nimmer, wie des eine heißt do. Hey, wart mol, wie kann ma eigentlich... Lass mol an, ich möcht kurz nochmol was schauen. Was braucht ma eigentlich für des? Kopf, Füße, Kopf, Füße, des. Dann haben ma alles mol wieder. Des. Und des. Eha, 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 eha. Eha, bitte net, bitte net. Bleib halt einfach stehen do. Really? Ich kann den so rumziehen? Ich möcht ihn doch ganz normal do haben. Mich tät mol interessieren, ob ma den Bart abrasieren kann. Des wär mol sehr interessant. Ah ja, do können ma nix mehr. Den Sattel, den kann ma mol irgendwo eini do. Des schaut so aus, als tät grad Tag werden. Bup, bup, bup. Was war denn des jetzt? Des brauch ich schon. Leder. Wie viel haben ma do noch? 15, eins, zwei, drei. Des is jetzt bald weg. Haben ma mehr? Die können ma machen, gell? Braucht ma bloß Fasern. Fasern, Fasern, Fasern. Ja, okay, Fasern mehr, gell? Die haben ma aber aa nie. So, die Frag is jetzt bloß, wie funktioniert des? Herstellung. Des. Inventar. Was war denn des? Ah ja. Sollt ma vielleicht außestellen. Inventar öffnen. Diese Struktur wandelt Strom und Fäkalien langsam in hochwertigen Dünger um. Ah, okay. Indem mer des mache. Bup, bup, bup. Dann dun mer noch Strom mitnemme. So, des misst, glaab ich, lange. Wenn mer 100 Stroh do einiedun. Wann's net. Eins, zwei, drei, vier. Hey, des passt, glaab ich, sogar perfekt eini. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Ich hoff, dass es hiehaut. Weiß es nämlich net. War mol interessant, gell? So, do lat's. So, do lat's, so, do lat's. Ach, des is Map. Des wollt ich eigentlich net. Oder irgend so was. Des schreit die ganze Zeit, des Viech. Hopp, dann wolle mer noch was esse. Ja, man, net so viel. Nebenhand, was kann ich Nebenhand eigentlich do? Des, was ich net versteh, mehr oder weniger. Damit ich des do ausmache, hey. Is schon fertig. Schau mol, do hinten is e Ding. Schau mol, vielleicht finden mer jetzt noch e Ding. Noch e Parasaurus. Ah ja, jetzt weiß ich aa, warum mer kee finden. Ja, der greift alle an grad. That's the problem. Schau des mol an. Er verschwindet, der Stein. Und da ist er wieder. Oh, schnell weg. Schnell weg vor dem. Ich bin nämlich schon durch den aa schon gestorben. Einfach nur weg. Einer und zu. Und nimm an den Dinger. So. Hä? Really? Der hat grad in unser Haus gekackt? Really? Hat der grad ernsthaft in unser Haus einekackt? Wortwörtlich hat uns jemand auf den Kopf gekackt, mehr oder weniger. Oh, jetzt gehn mer noch kurz, schaue mer noch mal kurz außi zum Kompostbehälter, weil ich möcht wissen, wie des, ob do schon irgendwas passiert is. Schau, what the fuck, 27? Ich hab doch do 100 eini do. Mei, darum. Des Falsche einidroppt. Ja, mei. Irgendwas tun muss ich do net, oder? Hoff mer net. Schaue mer noch kurz do mal. Oh, wie kann mer den? Ich glaab net, dass mer den kriegen. Oh. Ha, jawohl. Inventar öffnen. Tun mer mal Beeren rei. Die Beeren, die Beeren, die Beeren, die Beeren. Des, und des andere Beeren, Stimbeeren. Einfach alle Beeren mal eini, weil ich weiß einfach net, was der frisst. Hallo? Ich komm nimmer weg. Okay. Ich komm nimmer weg. Interesting. Ich kann mich ja nimmer bewegen. kann nix mehr machen. Also dann, wenn's eich gefallen hat, bis übermorgen bei Ark oder bei was anderem. Also, schee, dass ihr do wart. Hab die Ehre, lasst ein Abo da.